Yemakhosi esibili sahluko 20 verse 1. Kulawo malanga Hezekiya wagula wabanga netibi. Umphrofethi Isaya umsa wa-Amosi waya kuye wafike watsi, Naku lokushiwo nguSimakadze utsi, Sale ulungisa kahle tonkhe tintfo tasemndenini wakho, ngobe sewutawukufa ngeke usindze. Ngiyabonga. Liyethusana lona leli verse, bazalwane. Malithi lungisa ngoba sotakufa, kepha nje la kakhulu singathatha lo mlayeto ukuthi bekucondziswe kuHezekiya, but ngalokuthi kwabhalwa kwaze kuhlala la eBhayibhelini, kusho ukuthi nathi sibhalelwe, nathi sibhalelwe futhi ngetizathu letimbili. One, ngalokuthi vele sitakufa, ngalokuthi sitawufa, so kumisela ukuthi umuntu afe kube kanye, emva kwaloko kwehlulelwa. So ku-obvious ke ukuthi sitawufa ngalelinye ilanga noma Jesu abuye asihlwithe. Kwesibili, lo mlayeto wethu ke lengicela kuwuchuba enyangeni yekucala kulomnyaka lomusha, umnyaka lote ema limits, ngiyothathela kulamagama ke lathi sale ulungisa kahle tonke tintfo. Uma nje bengingema lapho kuthi lungisa kahle tonke tintfo, lungisa kahle tonke tintfo, lungisa kahle tonke tintfo. Labanye sesike uNkulunkulu wawenta umusa, beta labanye bakhandza ukuthi kumbe kulungisa kwabo kubita ukuthi bathathe naletinye tinyathelo kulungisa kahle tonke tintfo. Singalungisi kukhonta kuphela ngelisonto, kepha asithi masiphuma sihambe siyolungisa kahle tintfo letiyimijeje, bazalwane. Silungise kahle imijeje, silungise kahle tintfo letenteka ngebudlabha, sitilungise. Lokukholwa kwethu kungabi ngilokuya esontfweni, kepha kube kukholwa lokuhambisana nekulungisa tintfo. Lungisa kahle tonke tintfo, ngalungisi kahle kuphela ngekuthandaza, kepha lungisa kahle tonke tintfo. Uhle uyibuka nje impilo yakho. KuTimotheo kuthiwa yindlu yaNkulunkulu, umuntu akati ukuthi kumele atiphathe kanjani. Timotheo wekucala sahluko 3 verse 15. Sengizama kushakutela, kepha ngidawucela Exodus 25 verse 40 simfunze, na Exodus 19 verse 10 na 11, nemaHebheru 13 verse 17. Lungisa kahle, put your life in order. Asitihleleni, bazalwane, asitihleleni phambi kwaNkulunkulu, sitihlelele ukuthi mangabe kukhona uNkulunkulu i-increase la endako, akube clean and clear ukuthi isandla saNkulunkulu. Asitihlele. Exodus sahluko 25 verse 40. Ucaphele kutsi letimvo utakha ngaleyo ndlela lengakukhombisa ngayo. Ucaphele kutsi letimvo utakha ngaleyo ndlela lengakukhombisa yona entsabeni. Yeah, indzaba yetintfo taNkulunkulu ine pattern. Uthi uNkulunkulu kuMoses, njengaloku atawukwakha litabernacle, uthi angabo kwakha ngematerial leseyikhona nje, angakhi ngala kubona kulabanye bakha ngako, ngoba loku lakwakhako kune pattern khona la kuthathelwe khona. Lokhu kulamhlabeni, kepha kusithombe sasezulwini. Ya, uthi ke mawakha yenta njengaloku ngiyakutshela. Mangithi sebenzisa red, usebenzise red. Mangithi sebenzisa purple, usebenzise purple. Mangithi sebenzisa igolide, usebenzise igolide, ungasubstitute. Mane dinengi letinto letasetshenziswa lapha. Angingacondzi kuto kakhulu, kepha ngizama kuveta ukuthi uNkulunkulu uyayati imibala, uyabati bo blue. Blue bekungilenye ikhala lekhona lekhuluma ngelizulu. Gold bekuyintfo lekhona lebekumele ibonakale kuleli tabernacle, ikhuluma ngebukhosi. Letintfo uthi uNkulunkulu akube yiphethini, yenta njengaloku ngisho, hayi njengaloku ufuna uva wena, ngoba letintfo ticonnecta nelizulu. Ngiko ke uNkulunkulu makathi be holy njengaloku nami ngingcwele, kusho ukuthi uthi asibuke yena, asiconnecte nelizulu, bese sesilibonakalisa la emhlabeni. Niyangiva bazalwane? So kusho ukuthi kukholwa akusi kwenta stayela njengaloku ubona labanye benda. There must be a connection. Kuyinto yekuconnecta nelizulu, kuyinto yasezulwini. Kude loweta athi hayi mina ngifuna sifake red ngala, ngifuna sifake purple ngala, kwachamuka ezulwini. Kusho ukuthi indlela lesiphatha ngayo, ngoba silithempeli laNkulunkulu, hayi ukuthi silisonto lakhe, silithempeli lakhe, kumele singalahlekelwa yipattern yasezulwini. Bazalwane, niyangiva kambe? Singalahlekelwa yipattern yasezulwini. Kukholwa akusinto lesitentela yona, ine pattern lento, ine pattern. Exodus 19 verse 10 na verse 11. Simakadze wakhuluma kuMosi watsi, "Buyela kubantfu ubatjele kutsi batihlambulule lamuhla nakusasa, bageze tingubo tabo. Ngemhlomunye babe sebalungele, ngobe ngalelo langa ndawukwehlela entsabeni iSinayi bonke bantfu babuka." Ngishito ke evikini leliphelile, sengifuna kwengeta ke ngekuthi kumbe labanye bebasanda kwasha, kepha uNkulunkulu wathi washani. Bekungakamele bese bathi hayi mina tami timpahla tiseselayinini, kusho ukuthi ngikahle. Bekumele tibuyele emandini, ngoba nyalo sekukhulume uNkulunkulu, ngoba nyalo sekukhulume uNkulunkulu. Lokhu ngishoni, ngisho ukuthi asiphili njengaloku siva, asiphili njengaloku sibona. Ngeke uthi mina sengithandazile. Makathi uNkulunkulu uthandaza, usho ukuthi nyalo. Makathi uNkulunkulu uzila, ngeke ukuthi hayi mina senginihambele embili, sengizilile. Makathi do it nyalo uNkulunkulu, usho ukuthi yenta njalo nyalo. Niyangiva bazalwane? Yeah, so uNkulunkulu uyabona lokhu lokwentile, but akunika umyalo athi ngifuna ukwente, noma bona lokuthi ukwentile. Bese la kusahluko 28 verse 2 na verse 3, uNkulunkulu, ngicabanga sinaleli sike salisho, uNkulunkulu uthi Aaron nemadvodzana abentelwe ini? Tembatfo. Uthi ngeke bamseve njengebapristi bangakembathi timbatfo tekuhlonipheka, tembatfo letinesitfunti nekuhlonipheka, tembatfo letinesitfunti nekuhlonipheka. Ekwembatheni akusiko kuswenka, kepha sembatha ngoba kunemuntu lesimrepresentako, kunemuntu lesimkhontako nangemitimba yethu. Nemitimba yethu kumele sente njani ngayo? Sikhonde uNkulunkulu nangemitimba yethu. Ngethuso ke nguverse 40 42 kunaliBhayibheli ekuthiwa iMessage, lithi make linen underwear. Niyamva underwear kubhalwe la eBhayibhelini. Kusho ukuthi uNkulunkulu kusukela phansi kuya kugcineni, bazalwane, uthi make linen underwear to cover their nakedness from waist to the thigh. Asitiphileli noma kanjani, asitiphileli noma kanjani. uNkulunkulu uyanaka ngisho kwembatha kwethu. Uyanaka uNkulunkulu. Ngeke sithi hayi wena lobuka inhlitiyo netimbadla uyatibuka. Uyatibuka netimbadla. Simelele uNkulunkulu nangekwembatha kwethu. uNkulunkulu uhlelekile, ufuna sihleleke kusukela ekhaya, sayibona iorder yakhona site ebandleni. Ake simfunze ke lo maHebheru sahluko 13 verse 17. MaHebheru 13 verse number 17. Hloniphani baholi benu nilalele imithetho yabo, ngobe balindza imphefumulo yenu bangaphumuli, njengobe bayawulandzisa ngayo. Nanenta njalo nibasita, umsebenti wabo bawenta ngekujabula, hhayi ngelisizi, ngobe nani kungeke kunisite loko. uNkulunkulu niyabona ukuthi ucondze ukuthi tintfo lesitentako tisite bobani, tisite thina. Akasho ukuthi kuze baholi benu basitakale, kuze baholi benu bahlonipheke, kepha uthi uNkulunkulu kuze wena utositakala. Usitakala ngani? Uthi hlonipha baholi, ulalele imithetho yabo. Lokuthi ngikhulume ngilokuthi ngiyati noma sengihambile 10 20 years to come, lo munye usahaka msetawuhlala kangaka, yawufela khona njengaMose. Cha, angaconzi labo bazalwane. Noma sengihambile kuphela iminyaka ngeminyaka, leli verse liyabe solo lisho njalo, aliconza alisho Richard as such, lisho wonke longaba njenga Richard. Kusho ukuthi wena nami sicala la siyaphambili siyevana bazalwane. Lithi hloniphani baholi benu nilalele nani. Ngiyathi ukuthi akusilula kusho lapha bazalwane. Nilalele ini? Imithetho yabo. Come along class. Imithetho yabo. Size siyibambe sonke nilalele ini? Imithetho yabo. Ya, lisho ngamoya nilalele ini? Imithetho yabo. Noma lisho ngamoya noma lisho ngaspirit, lisho njalo nje. Nilalele imithetho yabo. Leni ngobe balinze imiphefumulo yenu. Balinze imiphefumulo yenu ngoba bayawutilanza ngabo. Lithi nanenda njalo niyabasita, umsebenzi wabo batawenta ngekujabula, hayi ngelusizi, hayi ngelusizi. Bese lithi ngobe nani kungeke kunisite lokho, kungeke kunisite mabawenta ngelusizi. Niyangiva bazalwane? Akusiti wena kuthi kumbe ungalaya umfundisi noma uthi umbinja umfundisi, akusiti wena. Lithi mawulalela kusitakala wena. Ngalama magama, you will see profit in your life, you will see advantage ngekulalela. Utawubona inzuzo empilweni yakho ngekulalela baholi bakho noma umholi wakho. Lokhu nguloku ke lengithi yihlele impilo yakho etintweni tonke. Yati ukuthi ekhaya mawungumntwana ulalela abatali, yati ukuthi ebandleni mawungumzalwane ulalela umfundisi wakho. Niyangiva bazalwane? Awumphekeleteli ku worship, ulalela nemithetho yakhe. Niyangiva bazalwane? Mawuta awuketi nje esontweni utena kumfundisi kute ulalela ukuthi uNkulunkulu uthini ngaye lamuhla, uthini ngaye lamuhla, uthini ngaye lamuhla. Livi lenkosi lithi lokho kutawusita bani? Kutawusita wena. KuMateyu sahluko 10 verse 40 kuya ku 42, uNkulunkulu ngimkhandza utifihle kumuntu, utifihle etincekwini takhe. Ngoba kulo Mateyu 10 Uthi lonemukelako nine wemukela mine, nalo wemukela mine wemukela longithumile. Uyayibona lento iyaphaselana. Wemukela nayingceku, uthi Jesu wemukela yena, utifihlile la ncekweni. Sewuphindze uthi lo wemukela umprofeti ngoba ngumprofeti uyawuthola umvuzo. Hey, uNkulunkulu ugcwele imivuzo, uyawuthola umvuzo. Nalo wemukela lolungile ngalokuthi ulungile uyawuthola umvuzo. Verse 42 ekugcineni uthi ngulo naloyo loyawunathisa abe munye kulaba labancane noma yike nje inkomishi yemanti, ngobe angumfundzi wami. Dwebela lokulandzelako, ngicinisile ngithi kini ngeke alahlekelwe ngumvuzo wakhe. Ubeka i-full stop Jesu etintfweni lebetingakulahlekela, kepha utifihle engcekwini. Uthi mangabe utawupha ingceku yami emanti, mangabe utawuhlonipha ingceku yami uyithathe ngekuthi ingceku yami, uthi Jesu, kusho inkosi yemakhosi, uthi ngeke ulahlekelwe. Thank you Jesus. Yeah, usahamba nje uhambe udvwalile, hayi ngoba ngithandazile ngathi ngeke ulahlekelwe noma ngideclareile, kepha ngoba uyati ukuthi Jesu umbambe engcekwini yakhe. Sewuthi ke lo Jesu lothume lobhace kulengceku, uthi ngeke ulahlekelwe, ngeke ulahlekelwe. Tinto letinengi thambe tiyalahleka, kepha Jesu uthi watihlela etintweni tonke lokufaka ekhatsi impilo yakho ekukholweni kwakho. Jesu emini noma kusebusuku uyawukhanza solo leli verse lithi ngeke ulahlekelwe, ngeke ulahlekelwe kumvuzo wakho. Sisahamba siyofuna tinto tethu, kepha asitivale tingalahleki kuze singaphike kuyawutifuna. Uthi Jesu umnyango wekulahlekelwa uyawuvala ngekuthi unathise abe munye kulaba labancinyane, uze uyasho uze bancinyane, uthi nje inkomishi yemanti. Kepha ke bazalwane sewunga sesingabeka nangetindlela etehlukene lenkomishi yemanti, ngoba mangabe nje nginganathe emanti kusuka ngala kuyophuma le, vele sengingagcina niyabona kungathi ngentekani. Ngentekani. Kepha nje Jesu usho ukuthi asinake, sinake yena, but yena utifihle kuphi bazalwane? Utifihle kuphi ke? Amen. Utifihlile engcekweni yakhe. uNkulunkulu lotsite hambani ngamoya kubaseGalatia 5 verse 16, uphinze la kumaHebheru uthi hloniphani baholi benu. Nguye lothe hambani ngamoya, nguye lothi obey your spiritual leaders and submit to them. Simanga saNkulunkulu, uyati sihamba ngamoya futhi kude lapha hambanisa tinto khona. uNkulunkulu uthi asambe ngamoya, sihloniphe baholi bethu. Ngize ngithi uNkulunkulu utifihlile, ngibona futhi kakhulu mase ngifundza incwadi yemisebenzi yebapostoli sahluko 5, Anania naSafira bathengisa ngeliplazi labo. Base livi lenkosi lithi kodwa yatigodlela, lo verse 2, kodwa yatigodlela lenye imali nemkayo abekwati lokho, yase iletha lena lenye, iletha kuphi? Kubapostoli. Ake ufunze number 3. Petro wathi kuyo, kukhuluma Petro, Ananias, umvumelelani Sathane ukuthi abuse inhlitiyo yakho akwende ucale manga? Dvwebela, wacala kubani? Kumoya longcwele. Abe ngahlali umoya longcwele esitulweni, bekuhleli Petro. Kepha Petro wathi lamanga lowacalako Ananias, ngoba Jesu utifihle kumuntu. Wathi Ananiya, ucala emanga kumoya longcwele. Ucala emanga kumoya longcwele. Ngekugodla ingcenye yale mali leyintsengo, verse number 4. Futhi bekuyimali yakhe. Kepha uNkulunkulu wathi le ita ngemanga. Verse 4, ngaphambi kokuthi uyithengise lendzawo, bekungesiyo yakho yini? Nase uyithengisile, beyingekho yini emandleni akho? Pho utimiseleleni enhlitweni yakho kwenta intfo lenje? Awukacali emanga kubantu kodwa kuNkulunkulu. So uyambona ke ukuthi uNkulunkulu utifihle kubantu. Uthi lapha ukufaka enhlitweni ngalama magama, kusuka ekhaya Petru uhambe uyasho uthi hayi solo ngiyibambile. Moya solo uyakhuluma la enhlitweni yakhe, uyibambe bamba bamba bamba, uyigodle mbamba. Athi Petru ha, athi Ananias hayi vele ngidamnika naye lencane. Malo ngcwele athi mbamba mbamba, athi ngidamnika naye lencane, ngidawuveda nakulokuncane. Waze wayawufika la ayikhokha khona, wamehlula moya loyingcwele lo bekakhuluma endleleni yonke. Moya longcwele ukhuluma lilanga lonke, akhulume eliviki lonke, akhulume inyanga yonke. Athi uyathi lokho akusiko kulalela mina, akusiko kulalela mina. Kwentekani ke lokubuhlungu ku verse number 5? Wathi nakeva lamavi Ananias, washayeka phansi wafa. Ungacali kahle wephethe kabi. Anginawe emagama ekucalekisa njengaloku na Petro akazange amcalekise. Wakhuluma nje wathi ufihlile, wase ushayeka phansi uyafa. Kungabikho lokungafa empilweni yakho kubangwe ukuthi uphikisene namoya loyingcwele. Kubangelwe ukuthi utsebesele liphimbo laNkulunkulu. Angifike ekugcineni ku Genesis 2 verse 16 na 17. uNkulunkulu uthi kuAdam na Eva, ngathi la nguAdam, uthi dlani konke ngekutsandza kwakho, dlani lokufunako ngekutsandza kwakho, ku verse 16. Bese ku verse number 17 sewuthi kepha, except, but do not. Ngalama emagama kule nkhululeko ya no limits, kule nkhululeko lesinayo ekukholweni, noma uNkulunkulu asikhululile bazalwane, kepha inkhululeko mayide ema limits iba dangerous. Niyangiva bazalwane? Inkhululeko lete ema limits iba dangerous. Sihambe emgwaqweni thela wayeka, but noma kungithela wayeka awuyitheli imoto uyiyekele, ngoba utobanga tingoti kulabanye. Noma sikhululekile kepha asikakhululeki ukuthi singenta noma yini. Sikhululekile kepha lenkhululeko yethu kumele siyiphile with accept. Kumele inkululeko yethu siyiphile within limits. Paula encwadzini emaKorinte ekuqala sahluko 6 verse 12 nasahluko 10 verse 23 kuthiwa konke kuvumelekile kimi kodwa akusiko konke lokulusito. Yebo konke kuvumelekile kodwa kude nakunye lokunekungigcilata. Kude lokunekungigcilata. Kusavumelekile konke, sithole inkhululeko ekukholweni nangekukholwa kwethu. Ngicela ke bazalwane sitihlele ngekuthi noma kuvumelekile konke kepha angeke kukusite konke. Tihlele bana accept ku social life, bana accept. Ungaba ngirlfriend but bana accept. Ungaba ngboyfriend but bani na accept. Niyangiva bazalwane? Bani nema limits ebudlelwaneni bakho. Usengboyfriend wati ukuthi nginema limits, ngaba ngboyfriend but ngigcina la nginemncele. Usengirlfriend banema limits ukuthi yemnakethu ngigcina la nginema boundaries. Ungangithinti noma ngikuphi. Utawuhamba axoxela labanye ukuthi loya akathintwa. Kanti futhi mawuthintwa noma ngikuphi uyawuhamba tshela labanye. Bayothi bangasithela la labamthinzile naye azame ukuthi thinzela wena. Bani na accept empilweni yakho. Kuthi yebo konke kuvumelekile kimi. Lo munye ama boundaries uwasetha ngemehlo nje. Athi makasondzela umthele ngalamehlo eve ngathi ushayisa libonza. Eve ngathi ushayisa libonza. Bani na accept empilweni yakho. Ngahamba nawe mnakethu, ngahamba nawe bhuti, accept. Kunetindzawo lengeke ngiye nawe kuto. Banema boundaries ngesikhathi uNkulunkulu akubusisa nangemnotho, akubusisa nangetimali. Khumbula ensimini yase-Eden wathi uNkulunkulu dlani ukhululeke but shiya kunye, ngoba mawukudla wena noma kwentiwe ngimi kwaba kuhle but kuwe ngeke kube kuhle mawukudla, kutakubulala. Ungabulawa sibusiso uNkulunkulu laqonda ukuthi sikuphilise but sijike kuwe sibe ngishevu sikubulale. Sijike sikubulale. Usathola imali takho bana accept. Usathenga, usangene uthenge ama swimming costume bana accept. Kuthi Nkosi yami noma ngaze ngishayeke kanganani ngina accept. I have a boundary kuthi ngingahamba ngifike kuphi kuloko uNkulunkulu langibusise ngakho. Spiritually ukhululekile, kepha khumbula inkhululeko yakho yiphile within the boundaries ekuthi ngidawuhamba ngekumlalela uNkulunkulu, ngidawuhamba ngekulalela buholi ebandleni. Set boundaries for your life. Ema boundaries akwenta uhlonipheke, akwenta uhlonipheke. Mawungathi uyaphuma la emgwaqweni kangana nemoto lehamba so ihamba iphume ngale ishone ngale, uyathi singenteka ube sengotini, ngoba noma lo muntu webantu ahamba ngenkululeko but ubeka labanye engotini. Mangabe ude ma boundaries empilweni yakho ubeka labanye engotini. Hamba within the limits, within the boundaries uNkulunkulu labheke ukuthi uphile kuwo. Mawungimake, mawungibabe, mawuyintombazane, mawungumfana, mawungumntwana. Enjoy the year of no limits, but khumbula kulo no limits uNkulunkulu una accept. Yonke ingathi yase-Eden yakho Adam accept. Hamba unabo accept empilweni. Ligama lenkosi kalibongwe. Ngicela sisukumeni ke. Babe longcwele, lamhla sesiyakhululeka kulomhlangano lolibandla lakho lotitsengele lona. Nami Nkosi lebe ungithume kona lamhla sengikukhulumile. Ngiyati Nkosi ukuthi kuba khona la kwebantwana bakho ngilokuthi nabo banenshisekelo ukukulalela. Kanye kanye Nkosi sicela lapho khona sibafishane khona, lapho singakendi kahle khona sicela inzethelelo ngekweliqinisa Nkosi nekuthi buyisa in alignment with your command. Ngiyabonga Nkosi ukuthi uyawukwenta lesibusiso sibe ngilesiphathekako ngalokuphelele nalokuliqiniso kumadvodzana nemadvodzakati akho. Akube kuthula, kube kuphila. Nemisebenti yetandla ibe ngilebusekile. Nemitimba Nkosi lebe ibotfoka idliwa imphetfu yekugula. uNkulunkulu longcwele, bonakala ulugange lwemlilo, bonakala welule ingalo yakho inkemba to cut off everything that the enemy has planted in the lives of your children. May the burden be lifted. Abahambe balula bakhululekile egameni lika Jesu. Leyo mbethu lebese yidla bese iyasuswa, kubuyiswe impilo, noma bese kufanana naLazaro kungathi sekugceliwe, kepha Nkosi ngemsa wakho akubuye impilo. Let there be life. Ligama lakho Nkosi lithunyiswe kusukela kulomncane wethu kuya kulomdzala wethu, nesibusiso sakho Nkosi ebudzeni beliviki sisahlanganyela sibubula etindzaweni letehlukene ngemikhuleko phambi kwakho. Siyabonga Nkosi ukuthi you will cover each one of your sons and daughters by your grace and by your mercy. To you be honor and glory kusukela kulesikhathi Nkosi kuze kube phakade naphakade. Asithi sonke amen, amen.